Il y a eu ce matin-là. Ou peut-être était-ce 1000 matins avant, un écho lointain d'une aube différente. Mais c'est ce matin-là que la certitude m'a frappé, comme la chaleur persistante sur ma joue, même après avoir tourné le dos à la fenêtre. La lumière n'était plus la même. Elle avait cette qualité, cette épaisseur que l'on ne trouve normalement qu'au zénith d'un jour d'été. Mais elle était là, dès le réveil, filtrant à travers les rideaux même les plus épais, non pas comme une intrusion, mais comme une présence indélébile. J'ai ouvert les yeux, et le plafond n'était pas dans l'ombre douce et bleutée que je connaissais. Il était baigné d'une clarté dorée, presque ambrée, qui semblait venir de partout à la fois. Un instant, j'ai cru avoir dormi jusqu'à midi, mais mon horloge digitale affichait 6h17. L'air était tiède, sans l'habituel frisson matinal. C'était comme si le monde avait décidé de sauter une étape, de passer directement de la nuit à un milieu de journée éternellement doux. Je me suis levé, les pieds sur le parquet déjà tiède. Le silence de l'appartement était amplifié par cette lumière étrange. Il n'y avait pas le crépitement lointain du soleil qui s'éveille sur le toit des voisins, pas cette morsure fraîche de l'air qui s'engouffre sous la porte. Juste cette chaleur enveloppante, cette lumière omniprésente. En allant vers la cuisine, j'ai jeté un œil par la fenêtre. Ce que j'ai vu m'a coupé le souffle, non par surprise, mais par une lente et inéluctable confirmation de ce que mon corps percevait déjà. Le ciel n'était pas simplement bleu. Il était d'un bleu profond, presque saphir. Mais à l'est, là où notre soleil habituel devait se lever, il y avait bien sûr cette sphère familière, un disque d'or pâle, diffusant sa chaleur et sa lumière. Mais un peu plus au nord et légèrement plus haut, une autre masse lumineuse était visible. Plus petite, un peu plus rougeoyante, comme un charbon ardent à l'horizon, elle irradiait une lumière plus douce, presque violacée, qui se mélangeait à l'or de la première, créant une symphonie chromatique que mes yeux peinaient à démêler. Ce n'était pas nouveau, bien sûr. Les nouvelles en parlaient depuis des mois, puis des années. Des points lumineux dans le ciel lointain, des anomalies orbitales, des théories, des démentis, puis l'inévitable. Les scientifiques l'avaient appelé « lumière », un nom d'une simplicité désarmante pour une révolution cosmique. Ils avaient dit que son influence serait minime au début, une légère augmentation de la température globale, des ajustements dans les marées, des nuits plus courtes. Mais ils n'avaient pas parlé de ça. Ils n'avaient pas parlé de la façon dont elle s'insinuerait dans les fibres mêmes de l'existence, modifiant la texture du temps, la couleur des ombres, le goût du silence. Le café. Je l'ai préparé comme d'habitude, mais la vapeur qui s'en échappait semblait plus dense, plus visible dans cette double lumière. Le liquide noir dans ma tasse reflétait deux sources lumineuses distinctes, deux points brillants qui dansaient sur la surface. C'était hypnotisant, une dualité dans chaque reflet, dans chaque surface polie. En sortant, la ville était différente. Non pas changée dans son architecture, mais dans son âme, sa vibration. Les ombres, c'était la première chose que l'on remarquait. Elles n'étaient plus uniques, nettes et franches. Chaque objet projetait désormais deux ombres distinctes, l'une plus pâle, plus diffuse, s'étirant vers le nord-ouest, l'autre plus sombre, plus définie, vers l'ouest. Elles dansaient ensemble, se superposant parfois, créant des zones d'une obscurité étrange, presque tridimensionnelle, ou se séparant, comme deux entités distinctes, révélant des détails que l'ombre unique avait toujours dissimulés. Les arbres avaient des silhouettes complexes, leurs feuilles dédoublées par le jeu des ombres. Les passants marchaient avec des fantômes à leurs pieds, des doubles silencieux qui les suivaient. Les couleurs aussi, elles étaient plus intenses. Le vert des parcs semblait plus profond, presque fluorescent par endroits, comme si chaque brin d'herbe puisait une énergie nouvelle de cette double source. Le bleu du ciel, déjà saturé, était parsemé de nuances inattendues, de voiles rosés et orangés là où les lumières se rencontraient, là où leurs halos se superposaient. C'était beau, d'une beauté presque douloureuse, une surabondance sensorielle qui fatiguait l'œil tout en le captivant. Les gens ne parlaient plus des deux soleils avec la même panique qu'au début. C'était devenu une normalité, une donnée de l'existence. On apprenait à vivre avec, à s'y adapter. Les architectes repensaient les orientations des bâtiments. Les urbanistes réimaginaient les espaces verts pour optimiser cette nouvelle lumière. Les artistes, eux, exploraient sans fin cette palette infinie, cette nouvelle dimension de la perception. Mais pour moi, c'était surtout une sensation constante de présence, jamais vraiment seul sous ce ciel. Même quand le soleil principal commençait sa descente, l'autre, lumière,
restait un peu plus longtemps, une braise lointaine qui refusait de s'éteindre, prolongeant le crépuscule en une longue, douce agonie de couleurs. Les nuits n'étaient plus jamais vraiment noires. Il y avait toujours une lueur, un halo, une sorte de veilleuse cosmique qui empêchait l'obscurité totale de s'installer. C'était déroutant. Le sommeil était différent. Le corps, habitué à l'alternance nette du jour et de la nuit, peinait à trouver son rythme. Les rêves étaient plus vifs, plus colorés, peut-être influencés par cette lumière persistante qui filtrait même à travers les paupières closes. On parlait de la fatigue de lumière, une sorte d'épuisement silencieux, non pas par le manque de sommeil, mais par le manque d'obscurité profonde, par l'absence de ce repos absolu que seule la nuit noire pouvait offrir. Je me souviens de ma grand-mère, qui avait toujours raconté des histoires d'étoiles filantes et de nuits sans lune. Elle aurait été fascinée ou terrifiée par ce nouveau monde. Elle qui aimait le noir profond, l'encre du ciel où les constellations scintillaient comme des diamants sur du velours. Maintenant, le velours avait une teinte violacée et les étoiles devaient rivaliser avec la persistance de lumière. C'était une transformation silencieuse, presque insidieuse. Elle ne s'était pas manifestée par un cataclysme retentissant, mais par une série de micro-ajustements sensoriels, une lente réécriture de notre perception du monde. Le temps lui-même semblait s'étirer, les jours étaient plus longs, les heures plus denses, comme si chaque instant était imprégné d'une double dose d'existence. Les conversations avaient changé. On ne parlait plus de la météo en termes de pluie ou de soleil, mais de la qualité de la lumière du jour. Était-elle douce, mordante, diffuse, ou est-ce que les deux soleils se livraient à un duel de teintes? On apprenait à distinguer les jours où lumière était plus forte, plus présente, de ceux où elle se faisait plus discrète, presque timide derrière le voile de l'atmosphère. Je marchais dans la rue, et chaque façade, chaque vitrine, chaque flaque d'eau sur le trottoir racontait une nouvelle histoire de reflets et d'ombres. C'était comme vivre dans un tableau impressionniste en constante évolution, où la lumière n'était pas seulement un éclairage, mais un personnage à part entière, avec ses humeurs, ses caprices, ses mystères. Et au-delà de l'esthétique, il y avait cette question lancinante, celle que personne n'osait prononcer à voix haute, mais qui flottait dans l'air comme une particule de poussière illuminée par les deux astres. Qu'est-ce que cela signifiait pour nous, pour la Terre, pour notre place dans l'univers? Nous n'étions plus les habitants d'un monde solitaire, tournant autour d'une étoile unique. Nous étions devenus des danseurs célestes, pris dans la valse gravitationnelle de deux géants, nos destins désormais liés à une dualité cosmique. C'était une sensation de vertige, d'une étrangeté fondamentale. Comme si la réalité elle-même avait été dédoublée et que nous apprenions tout juste à vivre dans ce nouveau paradigme, nos sens s'éveillant à des dimensions insoupçonnées, nos esprits s'étirant pour embrasser cette nouvelle vérité. Le monde n'était pas juste plus lumineux, il était plus complexe, plus nuancé et infiniment plus mystérieux. Et chaque nouveau jour, chaque nouvelle aube à double tranchant était une invitation à explorer cette nouvelle étrangeté, une invitation à repenser tout ce que nous pensions savoir sur la lumière, sur le temps et sur nous-mêmes. Le plus insidieux des changements, peut-être, n'était pas la surabondance de lumière, mais l'absence de l'ombre la plus profonde, celle de la nuit. Ma grand-mère aurait pleuré les étoiles, c'est certain. Moi, je déplorais le silence absolu, l'obscurité enveloppante qui promettait autrefois l'oubli, une véritable réinitialisation pour l'esprit. Ce n'était plus qu'un souvenir lointain, une mélodie oubliée. Désormais, la nuit n'était qu'un crépuscule prolongé, une lueur douce, d'un rouge violacé, émanant de lumière, parfois ponctuée de l'éclat plus pâle et froid de sol, si celui-ci persistait encore au-dessus de l'horizon. Le ciel, une toile d'indigo profond, n'atteignait jamais le noir de velours que je connaissais. Les étoiles, autrefois des piqûres d'épingles cristallines d'une lumière défiante, n'étaient plus que des taches floues, souvent englouties par la luminescence atmosphérique persistante. Elles étaient devenues des fantômes, des murmures d'un monde révolu, à peine discernables à travers le voile lumineux constant. Le sommeil était devenu une négociation, une bataille contre un monde qui refusait de vraiment s'éteindre. Les rideaux occultants étaient devenus omniprésents, un rempart dérisoire contre l'insidieuse clarté, une tentative désespérée de recréer un rythme naturel perdu. Mais même derrière l'épaisseur du tissu, le souvenir de la lumière persistait, une présence fantomatique. Les rêves, comme je l'avais déjà remarqué, étaient devenus plus vifs, plus insistants.
Peut-être parce que l'esprit, privé d'un véritable repos, cherchait des échappatoires plus profondes, plus intenses. Je me réveillais souvent avec la sensation d'avoir vécu une autre journée entière dans mon sommeil, un voyageur épuisé revenant d'un périple dont je ne pouvais me souvenir clairement. Cette fatigue de lumière n'était pas seulement physique, c'était un épuisement de l'esprit, un bourdonnement constant de conscience qui ne s'estompait jamais complètement. Une sorte de veilleuse cosmique, toujours allumée, privant l'âme de son droit au noir absolu. La palette du monde, elle aussi, avait subi une révolution. En plein jour, lorsque les deux soleils flamboyaient, les couleurs étaient d'une vivacité presque douloureuse, saturée à l'extrême. Une simple rose rouge n'était pas seulement rouge, c'était un cramoisi furieux, presque criard, ses pétales captant à la fois la chaleur dorée de sol et les nuances plus froides et violettes de lumière, créant une qualité chatoyante, irisée. Le vert des feuilles était plus profond, plus riche, comme des émeraudes anciennes. C'était un festin visuel, certes, mais parfois une surabondance sensorielle qui frôlait l'agression. Les paysages se transformaient en tableaux impressionnistes vivants. Chaque instant, une nouvelle composition de lumière et d'ombre, de couleurs mutantes. Et les ombres, les ombres. Elles étaient le témoignage le plus poétique, le plus troublant de notre nouvelle réalité. Non plus de simples silhouettes nettes, elles dansaient. Chaque objet projetait deux formes distinctes, souvent superposées. L'ombre de sol était nette, bien définie, une découpe de fusain. Celle de lumière, cependant, était plus douce, plus diffuse, teintée d'un léger violet, comme l'écho fantomatique d'une autre dimension. Tandis que les soleils traversaient le ciel, ces ombres exécutaient un ballet complexe, s'étirant, fusionnant, se séparant, créant des motifs d'une complexité inouïe sur le sol. Marcher dans la ville était devenu une expérience quasi psychédélique, nos propres ombres nous suivant comme des doubles silencieux, des compagnons éthérés, parfois même des adversaires, se croisant et se dédoublant à chaque pas. Les artistes s'en donnaient à cœur joie, bien sûr. Les photographies, les peintures, les installations lumineuses exploraient cette nouvelle dimension. Mais pour le commun des mortels, c'était une constante, une douce bizarrerie qui rappelait à chaque instant que le monde n'était plus le même, une danse insidieuse qui effaçait la simplicité d'antan. La disparition d'une nuit définitive avait également brouillé les frontières du temps. Sans le contraste saisissant du jour et de la nuit, le rythme de l'existence semblait déraciné. Le passage des heures, autrefois marqué par l'assombrissement progressif et l'apparition de la lune, s'écoulait désormais en un courant lumineux continu. Les week-ends ne se distinguaient plus clairement des jours de semaine, car la sensation de la nuit, d'une véritable cessation d'activité, était absente. Les gens travaillaient plus longtemps, ou peut-être avaient-ils simplement plus de mal à se déconnecter. Le concept de petit matin ou de fin de soirée commençait à perdre son poids traditionnel. Nous vivions dans une journée prolongée éternelle, un après-midi perpétuel où la lumière ne faiblissait jamais vraiment. C'était comme si le monde avait oublié comment respirer vraiment, comment expirer véritablement. Le temps, jadis un métronome implacable, était devenu une rivière sans rive, ses eaux brillantes nous emportant sans repère. Cette lumière constante, ce crépuscule éternel, avait un impact profond, bien que subtil, sur la psyché. Il y avait une sensation omniprésente d'être perpétuellement observé, même dans les recoins les plus profonds de son foyer. Le monde était toujours allumé, toujours illuminé, exigeant toujours une présence. Certains y trouvaient une libération, une toile infinie pour l'activité et la création. D'autres, comme moi, ressentaient une lassitude lente et rampante, un désir ardent du sanctuaire de l'obscurité absolue, de l'anonymat tranquille qu'elle offrait. L'esprit, je crois, a besoin d'une véritable obscurité pour se traiter, pour rêver sans contrainte, pour simplement être sans l'apport visuel constant. Privé de cela, j'avais l'impression qu'une partie de notre paysage intérieur s'érodait lentement, remplacée par une sorte d'hypervigilance, une énergie nerveuse qui vibrait juste sous la surface de la peau. Je pensais souvent à ma grand-mère, à ses récits d'enfance passés à contempler un ciel embrasé d'étoiles, une tapisserie d'argent sur du velours noir. Elle avait parlé du réconfort de l'obscurité, de la façon dont elle berçait les secrets et les peurs, leur permettant de se dissoudre ou d'être affrontés dans la solitude. Maintenant, la solitude elle-même était différente. Même seule, dans mon appartement, la faible lueur de lumière s'infiltrait à travers les rideaux les plus épais, un rappel constant du monde extérieur,
un doux chuchotement insistant qu'il n'y avait pas de véritable évasion, pas de véritable oubli. La nuit, jadis une confidente silencieuse, était devenue une intruse bienveillante, mais néanmoins une intruse. L'air lui-même, toujours imprégné de cette chaleur persistante, portait une odeur différente. Moins la fraîcheur nette et froide de l'aube, plus un arôme doux et terreux, comme si la planète elle-même exhalait perpétuellement après une longue journée ensoleillée qui ne se terminait jamais vraiment. Le paysage sonore, lui aussi, avait changé. Le chœur nocturne des insectes, jadis une symphonie vibrante dans l'obscurité profonde, était maintenant assourdi, confus, incertain du moment où commencer ou finir. Le bourdonnement de la ville, habituellement ponctué par la quiétude de la nuit, était désormais un vrombissement continu, parfois adouci, mais jamais véritablement réduit au silence. La nature, elle aussi, semblait hésiter, ses cycles ancestraux perturbés par cette dualité cosmique. Le monde était devenu une vaste peinture complexe, constamment retouchée par 2 maîtres artistes, chacun avec sa propre palette, ses propres coups de pinceau. Sol, le familier, le doré, le donneur de vie. Lumière, l'énigmatique, le violet, le veilleur éternel. Et nous, les minuscules figures au sein de cette grande toile, apprenions à vivre avec le paradoxe, à trouver la beauté dans l'inquiétant, à redéfinir ce que signifiait être éveillé, être endormi, être simplement être, sous le regard de 2 soleils. Les questions sans réponse, celles qui avaient commencé à me hanter au début de cette transformation, persistaient. Qu'est-ce que cela signifiait pour l'orbite de la Terre, son climat, sa géologie même? Les scientifiques, je le savais, se débattaient toujours avec des modèles, avec des prédictions, avec l'audace même de cet événement céleste. Mais pour moi, pour nous, vivant à la surface, il s'agissait moins de la mécanique que de la sensation. Il s'agissait de la façon dont la lumière tombait sur le visage d'un enfant, faisant briller ses yeux d'une intensité surnaturelle. Il s'agissait des motifs étranges et nouveaux dans la rosée sur l'herbe, reflétant 2 soleils miniatures. Il s'agissait du changement interne et silencieux, du recalibrage de nos âmes mêmes à une réalité qui défiait des millénaires d'expériences humaines. Le concept de jour et de nuit avait été fondamental à notre compréhension de l'existence, du temps, de nous-mêmes. Désormais, cette fondation s'était fissurée, non pas violemment, mais subtilement, insidieusement. Nous étions des créatures de l'entre-deux, des habitants d'un crépuscule éternel, pour toujours pris dans l'étreinte douce et chatoyante d'une double aube. Et parfois, dans les moments les plus calmes, une peur profonde, presque primale, faisait surface. Non pas de la destruction, mais d'une monotonie sans fin, belle et suffocante. Que deviendrions-nous, dépouillés de l'oubli béni de la vraie nuit, de la clarté nette d'un jour unique et sans ambiguïté? La question planait dans l'air lumineux, aussi persistante et inévitable que la lumière elle-même. Cette question lancinante, celle de notre devenir, tourbillonnait dans l'air comme les poussières dorées sous les 2 soleils. La monotonie dont je parlais n'était pas celle de l'ennui, mais celle d'une surabondance sensorielle, d'une clarté perpétuelle qui, paradoxalement, commençait à estomper les contours de mon âme. Le sanctuaire de l'obscurité absolue, ce vide réconfortant où l'esprit pouvait enfin se reposer, s'était évaporé. Il ne restait que des nuances, des demi-teintes qui ne trompaient personne. La nuit, jadis une parenthèse, un oubli nécessaire, était devenue une simple transition chromatique, un voile de gaz violette jeté sur le monde. Les rêves, autrefois territoire de l'inconscient, s'étaient transformés. Ils étaient plus vifs, plus colorés, mais aussi plus épuisants. Mon esprit, privé du noir profond, semblait incapable de se déconnecter complètement. Je me réveillais souvent avec l'impression d'avoir vécu une seconde journée, peuplée de paysages éclatants et de dialogues incessants. La fatigue de lumière n'était plus une simple gêne, c'était une compagne insidieuse, une lassitude diffuse qui s'infiltrait dans chaque fibre de mon être. Elle se manifestait par des maux de tête sourds, une difficulté à me concentrer, et cette sensation étrange que mes souvenirs se mélangeaient, les uns se superposant aux autres sans la césure nette que seule une nuit véritable pouvait offrir. Les gens, pourtant, s'étaient adaptés, ou du moins, avaient appris à simuler l'adaptation. Les architectes avaient repensé nos intérieurs. Les fenêtres, jadis portails vers la lumière du jour, étaient devenues des filtres complexes, des systèmes de lamelles motorisées, de verres polarisants et de voilages épais, capables de recréer l'illusion d'une pénombre réparatrice.
Dans les rues, on voyait de plus en plus de personnes portant des lunettes aux verres sombres, même par temps couvert, comme si leurs yeux, surchargés, cherchaient désespérément un répit. Les parcs restaient animés jusqu'à des heures indues, les enfants jouant sous la lumière orangée de lumière, leur rire se mêlant au crépitement lointain des néons des commerces. Mais même là, dans cette effervescence, je percevais une sorte de tension sous-jacente, une frénésie forcée. Je me souviens d'une après-midi, ou était-ce une soirée? Les mots eux-mêmes avaient perdu de leur acuité. Sol était haut dans le ciel, un disque d'or pur, tandis que lumière, plus basse, peignait l'horizon d'un dégradé de pourpre et de rose. Je marchais le long d'une rivière, l'eau reflétant les deux astres dans une symphonie chromatique hypnotique. Chaque galet au fond de l'eau, chaque feuille d'arbre tremblante, était auréolée d'une double aura, une dorée, une violacée. Les ombres dansaient à mes pieds, comme des partenaires inséparables, l'une courte et sombre, l'autre longue et diffuse. C'était d'une beauté à couper le souffle, une beauté qui serrait la gorge. Je pensais à ma grand-mère, à son amour pour la nuit, pour les étoiles qui perçaient le velours noir du ciel. Elle aurait été fascinée sans doute par cette nouvelle aube perpétuelle, mais je crois qu'elle aurait aussi ressenti cette perte, cette mélancolie de ne plus pouvoir distinguer la grande ourse ou la Voie lactée. Les astronomes, disait-on, avaient dû réinventer leur discipline, cherchant des failles dans cette clarté persistante, des moments où l'éclat des deux soleils faiblissait suffisamment pour permettre l'observation des confins de l'univers. Des observatoires souterrains avaient été construits, des télescopes géants enfouis à des kilomètres sous la surface, cherchant à percer le voile lumineux qui enveloppait désormais notre monde. Mais pour le commun des mortels, la nuit étoilée n'était plus qu'un souvenir, une légende transmise par les anciens. Même la lune, notre fidèle compagne, avait changé de statut. Elle n'était plus la reine solitaire de la nuit, mais une simple sphère pâle, tantôt noyée dans le halo de sol, tantôt teintée d'un rose irréel par lumière. Elle n'inspirait plus les poètes, ne guidait plus les marins avec la même force mystique. Elle était devenue un simple satellite, un objet céleste parmi d'autres, privé de son mystère par la surabondance de lumière. Cette absence de véritable obscurité avait aussi altéré notre perception du temps, non seulement au quotidien, mais à l'échelle de l'existence. Sans la ponctuation nette de la nuit, les semaines, les mois, les années semblaient se fondre les uns dans les autres. Les anniversaires, les fêtes, les commémorations perdaient de leur relief, comme si le temps lui-même était devenu un fleuve sans rive, s'écoulant sans fin sous une lumière constante. C'était une sensation subtile, mais profondément déroutante. On ne disait plus « la nuit dernière » avec la même emphase, mais le cycle d'ombre précédent, ou quand lumière s'est inclinée. Les mots s'adaptaient, mais les âmes peinaient à suivre. Un soir, j'utilisais encore ce mot, par habitude, même si le soleil était encore là, double et omniprésent. J'ai observé un groupe d'enfants jouer à cache-cache dans un parc. Leurs ombres, multiples et dansantes, rendaient le jeu presque impossible, ou du moins infiniment plus complexe. Les rires étaient francs, mais il y avait quelque chose dans leurs mouvements, une agilité accrue, presque féline, comme s'ils avaient développé une nouvelle conscience spatiale, une capacité innée à naviguer dans ce monde d'ombres mouvantes. Ils n'avaient jamais connu la nuit noire, la simplicité du nombre unique. Pour eux, c'était la norme. Et c'est cette normalisation qui me glaçait le sang plus que tout. Non pas que le monde soit devenu dangereux ou inhospitalier, mais qu'il ait perdu une dimension essentielle, une profondeur que nous ne semblions même plus regretter. J'ai vu des artistes tenter de recréer l'obscurité, des installations où l'on pouvait s'enfermer dans des pièces hermétiques, privées de toute lumière, pour quelques minutes, quelques heures. Des expériences sensorielles où le silence et le noir absolu étaient vendus comme des luxes inaccessibles. Certains y cherchaient le repos, d'autres l'inspiration, d'autres encore la simple sensation d'être à nouveau seuls avec leurs pensées, sans le bombardement constant de la lumière. C'était une quête étrange, celle de l'absence, dans un monde qui célébrait la présence écrasante. Cette soif de noirceur, cette nostalgie d'un vide que je n'avais jamais vraiment valorisé auparavant, était devenue une partie de moi. Je me surprenais à fermer les yeux plus souvent, à chercher les recoins les plus sombres de mon appartement, non pas pour dormir, mais pour simplement être, pour laisser mon esprit flotter sans ancrage visuel, sans la pression de devoir interpréter une nouvelle nuance, une nouvelle superposition de couleurs. La question de la survie physique n'était plus vraiment d'actualité. La Terre, étonnamment, avait trouvé un nouvel équilibre orbital,
une valse gravitationnelle complexe mais stable. Le climat avait changé, bien sûr. Les températures moyennes avaient légèrement augmenté, les saisons étaient moins marquées, mais la vie s'accrochait, s'adaptait avec une résilience stupéfiante. De nouvelles espèces de plantes, aux feuilles plus épaisses ou aux pigments protecteurs, commençaient à apparaître. Certains animaux avaient modifié leur cycle de reproduction, leurs habitudes de chasse. Le monde vivant était en pleine mutation, une évolution accélérée sous le regard doublé des cieux. Mais c'était la survie de notre essence, de notre humanité qui me préoccupait. Qu'allait devenir notre conscience, notre perception du temps et de l'espace, notre capacité à rêver et à oublier, quand le monde ne nous offrait plus le contraste fondamental entre le jour et la nuit? Allions-nous, nous aussi, muter, développer de nouvelles facultés, ou simplement nous estomper, nos âmes s'érodant lentement sous la lumière perpétuelle, comme de vieilles photographies exposées trop longtemps au soleil? La beauté était là, indéniable, écrasante, mais elle portait en elle une forme de mort douce, une disparition progressive de ce qui nous rendait, peut-être, profondément humains. La crainte d'une monotonie sans fin, belle et suffocante, cette érosion progressive de notre âme sous cette lumière perpétuelle, c'était devenu ma compagne la plus fidèle. Une question lancinante, une braise sourde au fond de ma conscience. Comment survivre en tant qu'être humain privé de ce contraste fondamental entre le jour et la nuit? Car la nuit, l'authentique, l'enveloppante, n'était plus qu'un souvenir lointain, une relique poussiéreuse dans les musées de notre esprit. Sans elle, comment mesurer le temps, non pas par les aiguilles d'une montre, mais par l'épaisseur du silence, la profondeur des ombres, l'éclat des étoiles? Nos calendriers, nos horloges, nos cycles de travail, tout avait été recalibré, réajusté à cette nouvelle réalité. Mais l'horloge interne, celle qui battait au rythme ancestral de l'alternance, celle-là était désynchronisée, égarée dans un perpétuel entre-deux. La mémoire elle-même semblait se diluer. Avant, les souvenirs s'ancraient dans le temps avec la précision d'un ancrage stellaire. C'était la nuit ou ce matin-là, au lever du soleil. Maintenant, la distinction s'estompait. Les contours des événements passés s'adoublaient, se chevauchaient, comme les ombres de sol et lumière. Comment distinguer un souvenir de nuit d'un souvenir de jour, quand la nuit elle-même n'était qu'une aube perpétuelle, un voile de mauve et d'ambre qui refusait de se déchirer pour révéler les abîmes? Les événements se fondaient, les contours de mon passé s'estompaient, comme des photographies surexposées, où les détails les plus subtils se perdaient dans une clarté trop généreuse. Je me surprenais à hésiter, à chercher des repères qui n'existaient plus, à reconstruire des chronologies mentales qui, autrefois, se dessinaient d'elles-mêmes, nettes et implacables. Et les couleurs, les couleurs, elles avaient gagné une intensité presque agressive, une saturation que l'œil humain n'était pas censé supporter sans fatigue. Le vert des feuilles n'était plus le vert tendre des matins de rosée, ni le vert profond des soirs d'été. C'était un émeraude constant, presque fluorescent, qui ne connaissait jamais la douceur veloutée du crépuscule. Les rouges des briques semblaient saigner une énergie inépuisable, même sous le voile mauve de lumière. Chaque objet, chaque surface, devenait un éclat vibrant, un défi pour la rétine. Le monde était un tableau impressionniste dont l'artiste aurait refusé de diluer ses pigments, un cri chromatique permanent qui, à la longue, assourdissait l'âme autant que les oreilles. Je me souvenais des tableaux de ma grand-mère, des paysages où les ombres portaient autant de couleurs que la lumière, mais d'une manière différente, nuancée. Ici, l'ombre elle-même était une couleur, une demi-teinte, jamais une absence. Les ombres, justement, elles étaient devenues des personnages à part entière, des doubles silencieux, des fantômes familiers. Celle de sol, courte, nette, dorée, et celle de lumière, plus longue, diffuse, teintée de violet. Elles dansaient, l'une sur l'autre, se chevauchant, s'étirant, créant des zones d'ombre composites, d'un gris presque impénétrable, mais jamais absolu. Parfois, en fin de jour, quand sol plongeait sous l'horizon et que lumière régnait seule, mon ombre s'allongeait démesurément, une silhouette violacée et solitaire, comme un trait de fusain sur une toile ambrée. C'était une sensation étrange de n'être jamais vraiment seul, toujours accompagné de ces deux projections de soi, ces reflets d'une dualité cosmique qui avait imprimé sa marque jusque sur nos pas. Le silence, lui aussi, avait été redéfini. Avant, la nuit apportait son propre silence, épais, résonnant des battements du cœur et des murmures du vent. Maintenant, même dans l'heure la plus noire,
celle où lumière se faisait la plus discrète, un bourdonnement lointain de la ville, une mélodie ténue de la vie diurne persistait. Comme si le monde, privé de l'obscurité totale, refusait de baisser complètement la garde, de se laisser aller à l'abandon du repos. Les animaux nocturnes avaient disparu ou s'étaient adaptés, leurs cris s'étant fondus dans le brouhaha continu. Les oiseaux, eux, semblaient chanter à des heures incongrues, leurs chants se chevauchant et se répondant sans le rythme ordonné d'antan. C'était un silence amplifié, un paradoxe sonore où l'absence de bruit absolu rendait chaque son résiduel plus pesant, plus omniprésent. L'architecture urbaine avait évolué, non sans une certaine inventivité. Les architectes avaient réinventé les façades, non plus pour capter ou repousser un seul soleil, mais pour jouer avec cette dualité. Des matériaux aux propriétés réfléchissantes, changeantes, des surfaces qui viraient du doré au violet selon l'astre dominant, des brise-soleils conçus pour créer des jeux d'ombres intentionnels, des reflets chatoyants. Les intérieurs s'étaient adaptés, avec des vitrages spéciaux filtrant certaines longueurs d'onde, des murs peints de couleurs qui semblaient respirer sous les deux lumières. Les parcs, autrefois refuges de verdure et de fraîcheur, étaient devenus des symphonies de couleurs, les fleurs épanouies en permanence, comme si elles refusaient de se faner sous cette énergie inépuisable. Mais cette adaptation, aussi ingénieuse fut-elle, ne faisait qu'accentuer le sentiment d'une réalité forcée, d'une nature contrainte à une performance sans fin. La fatigue de lumière était devenue un mal chronique, une sorte de lassitude existentielle. Ce n'était pas seulement la privation de sommeil, bien que celle-ci fût une composante majeure. C'était une fatigue plus profonde, qui touchait l'esprit, les sens. Être constamment sous l'œil vigilant de deux astres, ne jamais connaître le répit de l'obscurité totale. C'était comme vivre dans un état de veille permanent, où la conscience ne pouvait jamais vraiment se relâcher. Les rêves, si vifs soient-ils, n'offraient pas le même repos réparateur, car ils se déroulaient dans un demi-jour onirique, prolongeant la clarté même dans l'inconscient. Je me réveillais souvent avec l'impression d'avoir travaillé toute la nuit, l'esprit encombré d'images trop nettes, de sensations trop intenses. La capacité à oublier, à laisser les pensées se dissoudre dans le néant de la nuit, semblait avoir diminué. Chaque souci, chaque anxiété persistait, comme une particule de poussière illuminée par les deux astres, impossible à ignorer. Cette fatigue insidieuse, cette surabondance sensorielle, commençait à remodeler notre psyché. On devenait plus irritable, plus sensible aux nuances, mais aussi plus blasé par l'éclat constant. L'émerveillement initial s'était mué en une sorte d'acceptation résignée, parfois teintée d'une légère mélancolie. La beauté du monde, sous cette double bénédiction cosmique, était indéniable, souvent à couper le souffle. Mais cette beauté n'était-elle pas aussi une prison dorée ? Une cage de lumière où l'âme humaine, habituée au contraste, au cycle, à la danse éternelle de l'ombre et de la lumière, se sentait peu à peu étouffée. Je pensais à ma grand-mère, à ces histoires de nuits étoilées, de l'odeur de la terre humide après la pluie dans l'obscurité. Elle me parlait de la lune comme d'une confidente silencieuse, d'un guide mystique. La lune, maintenant, n'était qu'une veilleuse cosmique, une pâle réplique, son éclat argenté noyé dans le violet persistant de lumière. Elle n'avait plus le pouvoir de dessiner des silhouettes nettes, de projeter des ombres profondes, de faire scintiller l'eau d'un éclat mystérieux. Elle était là, certes, mais sa puissance poétique, son aura énigmatique, s'était évaporée. C'était comme si un voile avait été tiré sur une partie de notre imaginaire collectif, une dimension essentielle de notre humanité. Cette transformation n'était pas une catastrophe tonitruante, pas une apocalypse. C'était une mutation lente, silencieuse, une altération de l'être qui s'opérait au fil des jours, qui ne finissait jamais vraiment. Une question, plus que toute autre, me hantait. Si notre conscience, notre capacité à rêver et à oublier, notre essence même, était si profondément liée à l'alternance de la lumière et de l'obscurité, que deviendrions-nous sans elle ? Serions-nous toujours les mêmes ? Ou bien, sous l'effet de cette clarté perpétuelle, notre âme, cette vibration subtile qui nous rendait humains, finirait-elle par s'estomper, se dissoudre dans cette surabondance de lumière, devenant elle-même une ombre parmi tant d'autres, incapable de se distinguer, de se reposer, de rêver d'un monde qui n'était plus.
Plus de temps s'est écoulé. La fatigue de lumière n'est plus une maladie passagère, mais notre condition fondamentale. Nous avons cessé de chercher l'ombre véritable, car elle n'existe plus que dans les replis les plus profonds de nos souvenirs, ceux qui s'effilochent comme de vieux draps. Les enfants nés sous cette double clarté ne connaissent pas le noir profond, le silence absolu qui l'accompagnait. Leurs rêves sont peuplés de teintes pourpres et dorées, sans l'abîme où l'esprit pouvait se reposer, se reconstruire dans l'obscurité fertile. J'ai longtemps espéré une mutation, l'émergence d'une nouvelle faculté qui justifierait cette perte. Mais il n'y a eu aucune métamorphose spectaculaire, aucune adaptation visible de notre chair, seulement une lente, imperceptible dissolution. Nos mémoires sont devenues plus poreuses, nos émotions moins tranchées, comme les ombres elles-mêmes, qui n'ont plus la netteté d'antan. Nous sommes devenus des êtres de demi-teinte, nos âmes un peu moins définies, un peu plus évanescentes, diluées dans l'éternel crépuscule. Ma grand-mère aurait pleuré cette absence d'étoiles. Moi, je ne les cherche plus. Je lève les yeux vers ce ciel où sol et lumière règnent sans partage. Et je vois non pas une catastrophe imminente, mais une nouvelle forme d'existence. Nous sommes les enfants de la clarté sans fin, forgés par l'éclat constant. Et si nous avons perdu une part de notre ancienne humanité, peut-être avons-nous gagné une autre forme de paix, une acceptation silencieuse de cette lumière qui nous définit désormais. Le contraste qui nous rendait si vifs, si singuliers, a disparu. Nous sommes devenus le tableau lui-même, sans les bordures sombres qui en révélaient la forme. Et dans cette immensité lumineuse, nous continuons d'exister, à jamais baignés, à jamais transformés, nos cœurs battant au rythme de deux soleils.